The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Sikpar ni 23 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Rihkhawdar khua ukhruainak ah mizapi he rian kan ṭuan lai tiah CNF nih cathanh an chuah. Kalaymyo peng Yanci Awng khua sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih an lak. Siang ramkulh chaklei ah MNDAA nih sac ralkap sakhan pahnih an lak chap. Ralkap sakhan 64 an lak cang. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar khuapi ukhruainak tlamtling tein a kal khawh nakhnga rianṭuan kan i zuam lai tiah CNF nih cathanh an chuah. Myanmar India ramri um Rihkhawdar khuapi um sac ralkap sakhan pahnih cu November ni 13 ah CNA, CDF Zaniat ram, PDA Tedim, CDF Thantlang le CDF Hualngoram nih an rak lak. Rihkhawdar khuapi cu Myanmar in India ramri ah a ummi a si i chawleh chawhrawlnak ah hman ngaimi a si pinah mizapi himnak caah a biapi ngaimi a si caah CNF le HPO Hualngoram People's Organization cu mizapi himnak, Rihkhawdar khuapi himnak le Number 2 India Myanmar ramri a daih khawh nakhnga tualchung mi hna nih Rihkhawdar an sersiamnak le an i ukhruainak ah rian kan ṭuanṭi lai tiah CNF nih an thanh. Kahdohnak ruangah ralhrial in a zaammi hna zong khuachung ah an rak luh ṭhan khawh nakhnga CNF, CNA le HPO CDF Hualngoram nih an tawlrel tiah theih a si. Kahdohnak ruangah ralhrial in a zaammi hna, hliamhma a pumi ralkap hna le mizapi an harnak a bawmchantu Mizoram cozah tel in India Central cozah, Mizoram rammi hna le community dihlak cungah lawmhnak nganpi kan ngei tiah CNF nih an langhter. Chin ramkulh Hualngoram chung hriamtlai phu HPO CDF Hualngoram tawlrelnak in Hualngoram Chin Reserve Training HCRT 3x23 Basic Military Training cu November ni 22 ni ah tlamtling tein an lim khawh tiah theih a si. Hualngoram Basic Military Training ah cun CDF Hualngoram ralkap lut ding lawng si loin CDF Zaniat ram le People Defence Army PDS zong an i tel i palek rian a tlaitu dingmi tlawmpal zong an i tel kho. Cu training ah cun CNA in Sir Thangmawia le Sarwin Bu nih an cawnpi hna i CDF Hualngoram ralkap cheukhat nih an bawmh hna tiah CDF Hualngoram chimnak nawlngei Sir Thang Kim nih The Chin Post ah a chim. Basic military training cu ni 45 chung kan ti nain a karlak ah operation kalpi a si ruangah ni 45 leng an rau. Atutan training cu Chin Reserve Training bantuk si loin basic military training taktak in kan kalpi khawh caah lung a hmui ngai ko tiah CDF Hualngoram chimnak nawlngeitu nih a chim. Chin ramkulh khuapi Hakha ah datsi a dih lai tiin thawngpang a len caah datsi aa cawk ciami an tam tiah theih a si. Datsi aa cawk ciami an tamnak a ruang cu Gangaw in Hakha lam aa on lo caah datsi a dih khomi a si tiah an chim. Cheukhat cu pung nganpi pungthum hna in datsi an i khon. Datsi man tu cu a kai rih lo tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Gangaw pawng Kale lampial hrawngah sac ralkap an um caah khualtlawng mawṭaw tampi zong lamtuk ah an taap. Kale in Mahamyai lam zong aa ong lo i Kalaymyo ah datsi gallon khat ah chiat thong 30 lawng chiat thong 30 leng a phan. Sian ramkulh chaklei Leuhkan khua ah datsi gallon khat chiat thong 80 tiang a kai ve. Hakha datsi a cawtu an tam ngai caah datsi dawr cheukhat cu an khar cang. Datsi dawr ngan hmanh cu tampi in cawk an siang ti lo. Hakha ah hin datsi man aa khat cio lo nain a buaktlak cun gallon khat ah chiat thong 16 a phan tiah theih a si. Kalaymyo thlanglei Yanci Awng khuachung sac ralkap sakhan cu nizan November ni 22 zinglei ah tualchung hriamtlai phu nih an lak khawh tiah tualchung mi hna nih an chim. Ralkap thazaang 30 tluk umnak sac ralkap sakhan cu. tualchung hriamtlai phu lei hliam um lo tein an lak khawh tiah an chim. Yanci Aung sakhan kahdohnak ah sac ralkap panga an thi i minung pahnih kan tlaih hna. Vanlawng a rat hlan ah hriamngan tel in hriamnam tam ngai kan lak khawh tiah tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat nih a chim. Sakhan kahdohnak ahcun NUG number one hmunram a simi Kalay pengkomh battalion hna le CDF KKG, Pakapha le tualchung hriamtlai phu hna an i fonh tiah theih a si. Yanci Aung khuachung sac ralkap sakhan cu a biapi ngaimi sakhan pakhat a si i tualchung hriamtlai phu nih an lak khawh hnu in Kalaymyo thlanglei sac ralkap uknak tangin a luat kho cang tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. Cu pinah Kalay in Gangaw kar sac ralkap sakhan pathum chungah Yanci Aung sakhan zong aa tel i atu ahcun Ṭawngkhayan khuachung sac ralkap sakhan pahnih lawng a tang cang tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Siang ramkulh chaklei Muse khuapi Cinsancaw Gate chungah sac ralkap hriamngan kuan cu nihin November ni 23 zinglei ah a tla i thilphur mawṭaw pawl an kaang tiah tualchung mi nih an chim. Thilphur mawṭaw cu thil khat tein timhcia an si i China lei ah kal aa timmi an si tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in tualchung mi pakhat nih cun sac ralkap hriamngan kah ruangah thilphur mawṭaw an kanghnak a si. Zing suimilam paruk hrawng ah kangh hram aa thawk i tualchung mi zong an ṭhialkamter. Thil khat tein timhmi mawṭaw an si i a kangmi an tam caah an sunghmi a tam ngai lai tiah a chim. Gate chung i a dirmi thilphur mawṭaw zakhat hrawng an si i meikangh ning zong a fak ngai tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Mettaya peng Tungsepe khua sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah i ralkap 32 an thi tiah DZP Mandalay hriamtlai phu in ṭuanvo ngei pakhat nih Yangon Khet Media ah a chim. November ni 19 zinglei suimilam paruk hrawng ah sac ralkap le Pyusawṭhi 50 tluk nih umhmun an khuarnak Mettaya peng Tungsepe sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih hriamngan le hriamhme he an kah i ralkap 30 tusit pahnih an thi. Hliampu mi zong an tam. Tualchung hriamtlai phu nih sakhan an lak khawh dengmang nain Mandalay lei in motor pali he ralkap an phanh hlei ah an hriamngan kuan a dih ruangah sakhan la manh loin hnu an tolh tiah theih a si. Cu kahdohnak ah cun GZP Mandalay, Pin U Lun pengkomh Pakah Patingci Pakah Mettaya Pakah Thunderbird LDF, BRA, Kawngkin hriamtlai phu le Siachuwa hriamtlai phu hna an i fonh i hliamtuar um loin hnu an tolh kho tiah theih a si. Sac lei bawm dingin motor pali he a rami sac ralkap pawl nih Tungsepe khuachung tualchung mi an umnak inn cu November ni 21 zan ah an khangh i inn tam deuh cu an ciam dih. Cu pinah cuka pawngkam khua i a ummi tualchung mi hna cu ralphaw ca an tlaih hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Kani peng Sewechong Lapu khua pawng sac ralkap sakhan cu PDF ṭangṭi phu nih an kah i sac ralkap pakul an thi tiah PDF hruaitu nih Khatit Media ah a chim. November ni 22 zinglei ah sac ralkap sakhan cu PDF nih an kah i ralkap pakul an thih lengah sakhan a chuahtakmi ralkap zong an tam tiah theih a si. November ni 22 zinglei ah kahdohnak a chuah hnu ah Namah in fighter pakhat nih zing suimilam pariat tluk ah kahdohnak a chuahnak hmun cu a kah. Chun suimilam 12 le minute 20 ah bom lungthum a thlak chap i tualchung mi pali hliam an tuar. Zanlei suimilam pakhat ah kahdohnak a chuak ṭhan i sac ralkap pakul hrawng an thi. PDF ralkap pahnih an nunnak a liam i panga hliamhma an pu tiah PDF hruaitu pa nih a chim. Cu kahdohnak ahcun PDF nih hriamnam le zenkuan tampi an lak i a dang thilri tampi zong an lak. Kahdohnak a chuahnak hmun ah sac nih phone line an phih tiah theih a si. Kokang kahdohnak ruangah a rak i hrengmi hlawhfa 22 cu Kokang hriamtlai phu MNDAA nih a himnak hmun ah an ṭhialter cang hna tiah theih a si. November 21 ni ah Kokang pengkomh Mincu khuakomh Singkai khua inn pakhat ah aa hrengmi Myanmar rammi hlawhfa 22 cu MNDAA nih hmunram thenhfelnak an tuah ah an hmuh hna i chekfelnak an tuah hna hnuah MNDAA nih a himnak hmun ah an ṭhial hna. MNDAA nih an ṭhialmi hna minung 22 cu Lohkai hmunram ah i hlawhfa in fudum le facang lo rianṭuanmi an si i kahdohnak a chuah ruangah inn pakhat chungah aa thupnawkmi an si. MNDAA nih nizan November 22 ni tiangah ralzaammi le hriamnam chia in aa apmi minung 289 cu a himnak hmun ah an chiah cang hna tiah theih a si. Kokang hmunram telin Sianram chaklei kahdohnak ruang le sac ralkap nih hmunram in vanlawng bom an thlak tawn ruangah thlakhat chungah tualchung mi 50 leng an thi i 100 leng hliam an tuar tiah Caang hriamtlai phu TNLA nih an thanh. Yakhan ramkulh ah sac ralkap sakhan 40 leng kan lak khawh cang tiah Arakan Army AA nih nizan November ni 22 ah an thanh. November ni 33 in 22 tiang sac ralkap sakhan pali kan kah i kan lak khawh pinah sakhan 40 leng kan lak khawh cang tiah an langhter. Peuhtaw khua sac ralkap nih ralphaw ah an tlaihmi khuami zakhat deng zong November 21 ah AA nih an chanchuah khawh hna. Peuhtaw khuapi cu AA nih an luhhnawh an timh caah tualchung mi hna cu an ṭhawl hna tiin sac chimnak nawlngeitu Zaw Min Htun nih a chimmi cu nihin November 23 ah sac kuttang Myawaddy News nih a langhter. Yakhan ramkulh ah November ni 33 in sac ralkap le AA karka dohnak a chuak ṭhan i sac ralkap nih hriamngan an kah ruangah chungkhar 4700 leng minung 26,000 leng an zaam tiah UNOCHA nih November ni 17 ah an rak langhter. Mawngjaw, Myo-u, Ceuhdaw, An peng ah sac ralkap nih hriamnam an kah ruangah tualchung mi 11 an thi i 30 leng hliam an tuar tiah UNOCHA nih cun an langhter. Cu pinah Yakhan ramkulh peng tampi ah tilam le tlanglam cu sac ralkap nih November ni 33 thawk in an rak kham i bawmhnak pekmi zong ngol chung a si. Siam ramkulh chaklei ah MNDAA nih sac ralkap sakhan pahnih an lak chap i sakhan 64 an lak khawh cang kong MNDAA nih phungning tein an thanh. Nizan November ni 22 zinglei suimilam pasarih le cheu in MNDAA nih Kokang Yinsin hmunram sac ralkap sakhan pakhat cu hriamngan he an kah i zing suimilam 8 le minute 6 ah an lak khawh. A dihlak ah ralkap sakhan 64 an lak khawh cang tiah theih a si. November ni 22 ni ṭhiamṭhiam chun suimilam 12 ah MNDAA nih Yinsin sakhan khatlei ral i a ummi Hung Ai Tung hmun sac ralkap sakhan pakhat cu an kah ṭhan i minute 30 chungah an lak khawh tiah theih a si. Cu pinah nizan November ni 22 zinglei suimilam pakua le cheu hrawngah MNDAA le tualchung hriamtlai phu fonh nih Sinwam hmunram chungah a kalmi sac ralkap 15 cu an kah hna. Cu kahdohnak ah cun ralkap pakua an thi i hriamngan cheukhat zong an lak khawh tiah theih a si. November ni 21 lio ah MNDAA nih zinglei suimilam 9 le minute 51 hrawng in Kokang Hunsin hmunram Sinchan Sinchan khuakomh Chitcu Lingkhua ah hrambunhmi sac ralkap sakhan cu an kah i zinglei suimilam 10 le minute 10 ah an rak lak khawh. Cu sakhan lak kahdohnak ah cun hriamngan zeimawzat le facang an rak lak khawh tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.